Hai teman-teman, ini adalah kulkas ketuk dari LG. Kalian bisa ketuk 2 kali untuk melihat isi kulkas. Sudah ada dispensernya, kalian bisa ambil air minum dan es batu. Kulkas ini dilengkapi fitur kontrol jarak jauh, jadi kalian bisa mengatur suhu dari smartphone. Gak perlu khawatir, kulkas ini sudah hemat listrik, atau biasa kita kenal dengan inverter.